Ay, almay turıńızshı. Yadımnan shıǵıp ketti. Assalawma áleykum. Búgin biz zamanlaslarımız arasında Qaraqalpaqfilm kinostudiyası tárepinen shólkemlestirilgen náwbettegi Nawrız bayramına arnalǵan sorawlarımız benen júzlenip kóremiz. Demek, biz basladıq. Nawrız parsı tilinen alınǵan bolıp, bizińshe qanday mánisti ańlatadı? Jańalıq, jańa pásil. Bayram degen mánisti ańlatadı, milliy bayram. Jańa jıl. Báhár bayramı ma? Jańa kún degendi bildiredi. Jańa kún degen mánisti ańlatsa kerek. Jańa kún. Qaraqalpaq xalqınıń qanday milliy kiyimlerin bilesiz? Qaraqalpaqsha qanday milliy kiyimlerdiń atamaların bilesiz? Kók kóylek, sáwkele. Sáwkele, ne deydi, mına basına kiyetuǵın, ne deytin edi ǵoy? Shógirme, taqıya, ne deydi, jawlıq, jegde. Qaraqalpaqsha shapan, keyin qaraqalpaqsha taqıya, toppa. Qaraqalpaqsha qanday milliy kiyimlerdiń atamaların bilesiz? Kiymenshek, kók kóylek, odan keyin sáwkele. Milliy taǵamımız bolǵan súmelek neshe saǵatta tayın boladı? Esitiwim boyınsha 19-21 saǵat dep esittim. Endi bizler ózlerimiz pisirgen waqıtlarında azanda baslaǵannan sol túnniń bir 12lerde, 11lerde bastıratuǵın edik ǵoy, azanda baslaǵannan. Soǵan qaray 12 saǵat dep. 12 saǵatta tayın boladı, 24 saǵat tayarlanadı. Saǵat, ol bir kúnde ma? Bir kúnde tayın bolıwı múmkin. Bir sutka. Pechat sóziniń qaraqalpaqsha ataması qanday? Pechat? Ne ma? Qol qoyıw ma? Pechat. Basadı. Pechat? Qanday? Pechat degen. Pechat? Muhır. Pechat sóziniń múhir ma? Múhir, múhir. Mór me? Pechat sóziniń qaraqalpaqsha ataması qanday? Mór. Potolok sóziniń qaraqalpaqsha ataması qanday? Potolok. Shańaraq pa, ne deymiz onı? Potolok, joqarı. Tambas. Eń biyik shıń shıǵar, menińshe. Tóbe ma, qanday? Potolok sóziniń qaraqalpaqsha ataması qanday? Tam shıǵar, tam, tam, tóbe. Potolok sóziniń qaraqalpaqsha ataması qanday? Pátik pe edi? Sonday, ya? Raxmet. Nawrız bayramında oynalatuǵın qanday oyınlardı bilesiz? At shabıs, gúres, qoy dúgistiriw, yaq, ol emes. Ol úlken jaqlarda bolıwı múmkin. Jip arqan tartıs, gúres. Átkónshek oynaladı. Keyninen milliy oyınlardı aytsam, balalardıń oyınları bar, shúllik oynaydı, asıq oynaydı, burınnan kiyatırǵan xalqımızdıń milliy oyınları. Ilaq oyın bar. Áteshek, sóytip bolıp, láńgi. Ha, bolǵan shıǵar, bilmeymen. Kóshpek bar, ortaǵa túspek, gúres, arqan tartıspaq, ne, qoraz urıstırmaq, qoshqar urıstırmaq, sonday oyınlar. Madi, raxmet, keshe aytıp qoyıp edi.